Mientras disfrutan de sus nuevas provisiones, surge un intenso enfrentamiento entre Inés y Martín. El tema recurrente es el ruido molesto que él hace. Las chicas se sienten disgustadas por su forma de comer. Martín se defiende argumentando que es el único que se encargó del horno durante varios días. En el norte, el horno no está para bollos y parece que la irritación generalizada contra Martín ha alcanzado su punto máximo. Bueno, mira, tienen bastante. Sí. 1%. Bueno. Estábamos comiendo, él empieza a hacer sus ruidos que son muy escandalosos. No me saqué, hijo de puta. ¿Qué es eso? Eso alrededor para que yo no tenga más. No. Yo me di cuenta de esto el día que nos mandaron los pollos, que estaba con como el carozo de la palta haciendo pero un concierto. Y es desagradable al oído. Es que yo me hubiese comido todo yo sola. Tipo, Sí. la pizza entera me la comía sola, la milanesa me la comía sola, la tortilla me la comía sola y creo que puedo seguir. Es cierto que Koji cuando come hace ruidos que quizás está tipo así o hace cosas raras, pero ya le decís, Koji, dale, güey, boludo, media pila, no podés comer así. Mirá que todos comemos con los dedos, con las manos. El tema acá son los ruidos. ¿Cambiarían la carta por el doble de comida? No. Sí. Yo también. No, porque el doble tampoco me llena igual, te juro. Sí, pero nada más. Más que nada las chicas por ahí siempre estamos comiendo y nos estamos mirando como diciendo, uy, este tipo empezó a hacer ruido de nuevo. Me alcanzás ese plato, me encargo de limpiarlo. Son cosas que pasan. Sí, bueno, quiero volverlo, así que Bien limpio. A ver si alguien tiene que lavar esto, pobre. no querés. Ah, de limpiarlo. Que me pareció raro, pensé que decías de todo el limpiar. No compartir en sociedad, boludo, sucio de mierda. No me lo banco más, boludo, no quiero comer más con él. Me da asco, me desagrada como que come. Las gallinitas no tienen agua. Ah, pero me da miedo de abrirle las jaulas en el cabo. Sí, muchas veces por ahí en caliente, por el hambre, por un poco el estrés, un poco de todo, te dan ganas de decir algo de mala manera, pero ahí es donde entra el autocontrol de cada uno y morderse la lengua y decirlo de la mejor manera, creo que es lo mejor. La navaja. Pero bueno, los de comida nos llevamos todos, menos la carne y la hamburguesa. Gracias, amigo. Nada. La porción más grande se da para él. En todas las rondas. Chupa las cosas que quedan. Hace ruido. Es un asco. No quiero y se lo decís bien y lo estoy haciendo. Y encima no solamente eso, sino que vos agarrás tu porción y se te caen pedazos que te corresponden a vos que te los vuelvas a servir y él estira la mano para agarrarse tus propios pedazos que te corresponden a vos. Entonces no solamente se agarra los pedazos más grandes, sino que está calculando cuál es el que se va a agarrar, se caga en tu porción, hace ruido, se come cosas de más. Es algo que lo hace de rata, de rastrero, de que se caga en el otro. Un asco de persona, no un asco de cochino, un asco de persona. No, ¿cómo se llama? Comí mal. No quiero volver a compartir una comida con él. Me voy a morir por agraciarla. Anímate. Gracias, abuelo, por enseñarme a limpiar los platos. ¿Tu mujer qué te dice cuando limpias los platos así? Y cuando estamos solos no tiene ningún problema. Cuando estamos en sociedad, me baja la caña. Ah, te baja la caña. Y sí. Ah, bien. ¿Y si a Male y a ella le molesta poner su huevo? Y las conozco hace 20 días. Entonces te chupa un huevo. Y no es que me voy a morir por agraciarlas. O sea, sí, bueno, un poco de veces me lo pidió Monzón, le hice caso. Cuando nos sentamos a la hamaca, se escucha a Juan Pablo que le empieza a decir, mirá, Coyo, hoy se levantó Inés, se fue porque vos estás con tus ruidos, porque claro, él seguía haciendo esos ruidos. Y bueno, pero él me lo dijo explícitamente y resolví. Bueno, pero para ahora es más, estamos todos juntos. Sí. Si te quieres hacerlo, pero les molesta. Listo, perfecto. No, sí, a mí sí, me sí. chupa un huevo, pero... No hay ningún problema. A mí me dio bronca que cuando se le pararon de mano, él baje 1000 cambios y se haga el pobrecito el que no entiende qué le están diciendo. Dale, pelotudo, tenés 40 años, lo estás haciendo a propósito, vos sabés que lo estás haciendo a propósito, plantate cuando se te vienen a plantar. Pero Koji, te lo dijimos un montón de veces, o sea, yo te lo he dicho un montón de veces y en buena onda, pues no es la onda de discutir, pero es como que hay cosas básicas de convivencia humana. Hay un montón de códigos de convivencia humana. Y bueno, pero ese me parece que es el más conocido. Si él recién ahora con que se lo dijo Juan Pablo, lo para de hacer es porque es un machirulo, o sea, y está esperando a que se lo diga un tipo porque es el único que se le puede plantar, porque las mujeres se las dijimos las 4. Del día 1 al día 14 estuve todos los días con el horno. Me llegué a desmayar y a caer enfrente de la olla cuando varios de ustedes se acercan 2 minutos y ya se sienten mareados. No le pedí a nadie que cocine, me la mandé yo.
Si vos estás pidiendo un aplauso, Inés, perdóname, pero yo no te lo voy a dar. Dame un segundo, te di la palabra. Nosotras hacemos fuego y hacemos la comida al mismo tiempo, hace fuego solo. Esperame un segundo, te di la palabra. ¿En dónde está el aplauso que querés? Tuvimos una discusión, sí, en base a algunas actitudes mías que tuve. Por suerte las pudimos exponer a tiempo, las hablamos. Mi intención es cambiarlas por el beneficio del grupo. Pero Koshi, si vos decís chicos, Koshi, Yo te recontra entiendo, pero nombrar también. Pero si no es como tirar, como yo digo, ay, a mí me vos molestan estás cosas de todo. cocinando y te está molestando que nadie te ayude, lo decís. No, y ahí venimos y te ayudamos. No, porque nosotros te estamos diciendo lo de la comida y vos lo seguís haciendo. Justo las personas que más me atacaban por este tipo de actitudes, yo sentía que eran las personas que más actitudes tenían a rever. Entonces, si vos decís, chicos, estoy cocinando yo solo, haciendo yo solo siempre el asado, el fuego y la comida, y te estamos pasando por encima, ahí nos estamos pasando por la chota lo que vos nos decís. Yo no sabía que vos con él te jodía, que eras vos el que hacía el fuego. Por eso, pero hay personalidades y personalidades. No me nace a mí, yo no tengo esa forma, ustedes la tendrán. Yo no puedo decirle, ¿viste la otra vez que yo dije y vos no se levantaron? No lo puedo hacer. Si te molesta algo, decilo. Si hay algo de la convivencia, decilo. Ni siquiera tenés que confrontar, ni siquiera tenés que pelear. Che, estoy haciendo la fogata todos los días, casi me desmayo. Alguien que me haga el relevo con esto. Sí, de una. Te parás y te vas y ni siquiera tenés que confrontar, ni siquiera tenés que pelear. Entonces, cuando yo digo, si plantear una comida y sobrecargar a una persona para hacer la comida a mí me pone mal, y lo otro, un ruidito de que me chupo un dedo, me suena en balance unanimidad. Y entonces por eso, cuando me comentan eso, yo digo, me lo paso por encima, porque frente a otras cosas... Vos estás en el pacífico de que no confrontás porque no te gusta puntualizar algo que hace mal el otro, pero entonces sí estás de acuerdo con comportarte como un boludito y hacer cositas por debajo porque vos también lo haces. A mí no me nace reclamar cosas y no voy a exponer a nadie a decirle nada. Pasan y las dejo pasar. ¿Por qué? Porque prefiero actuar y tratar de que la convivencia esté mejor. Nada más. Jacob, lo que yo te quiero decir es que porque vos digas algo que te molesta de la convivencia de los demás, no tiene que significar a que le estás reclamando a una persona. Sacate ese issue de que por decir algo estás reclamando. No, por decir algo estás remarcando para la mejor convivencia. Si a vos hay algo que te jode, somos un grupo que nos podemos comunicar y, me gustaría que las porciones por ahí se puedan servir en la misma cantidad. Esto no es un reclamo hacia los demás, bien, ¿entendés? Está muy bien. Creo que en el afán de no estar corrigiéndole a una persona tantas cosas, las dejamos pasar suponiendo que la persona las va a modificar y que las tiene que modificar naturalmente porque se tiene que dar cuenta. Eso es un gran error que tenemos los seres humanos del suponer que el otro se va a dar cuenta de algo. No es el ruido en sí, es que lo seguís repitiendo como diciendo, mira cómo lo sigo haciendo. ¿Entendés? Y recién te acabaste de explicar como ustedes también tienen cosas, bánquenme esta, como lo voy a seguir haciendo. ¿Entendés? ¿Cómo es eso? Si vamos, mira, yo no me gusta, la verdad, ni politizar, ni enojarme, ni nada. Si vamos al hueso, el que abrió un juego así fuiste vos. ¿Hace cuánto? ¿Hace 20 días? No importa hace 20 días, hace un día, ayer o en cualquier momento. Es un juego que no tenía nada que ver con la convivencia. Koshi, no te agarres de eso. Si vamos a hablar de cosas que molestan de uno, vos tuviste una jugada, no me vengas con cosas que pasaron hace 20 días, los 3 primeros días que te conocí, que me chupabas un huevo. No solamente eso, sino que encima una jugada que iba para un grupo en el que ni siquiera pertenecías. ¿Qué mierda te querés sumar? Sos un follower, sos un seguidor más. No. El otro día me dijiste lo mismo con tu votación de que van a venir siempre a mí porque no te gustaba cómo jugaba. ¿Te quedaste con 5 minutos de conocerme para seguir votándome? ¿Eso me quisiste decir el otro día? ¿Cómo es eso, perdón? Dijiste, yo tengo mis votaciones y a la segunda persona que tengo para votar es a vos porque no me gustó esto y esto y esto. Qué rencoroso que sos, boludo. No, detenete ahí. Primero, en ningún momento lo dije con esa intención. Si querés lo digo con mis palabras, así se entiende. Sí me tocó defenderme por lo que me estaban criticando. ¿Qué tiene que ver que me traigas algo que pasó hace 20 días con algo que tiene que ver ya con la convivencia? Ya está, listo, se acabó. Están todos re de acuerdo con lo que pasó, pero a nadie le gusta confrontar. Son todos re cagones, me estoy dando cuenta ahora.
como que, qué vergüenza. La aposta es que nadie de acá se recibió de adivino. Así que las cosas con buena comunicación. Absolutamente. Ya te quedó todo claro. Yo escuché 3 o 4 veces que Koji se chupó los dedos. Me molestó, le dije, che, Koji, ¿te puedo dejar yo también te dije. Corta, tipo, no es ni Listo, para que se muera tipo, nadie. Innecesario, rasquetear en silencio y listo, y todo bien. Es muy fácil apuntar, pero más difícil es callar y hacer. Solo es limar detalles, son detalles que hacen y que suman a la convivencia. El resto está todo súper sólido, firme, listo. O sea, si molesta algo, no irme atrás y decir, ay, ¿cómo me molesto? Creo que estoy un poco más del lado de Martín, en el cual, como, bueno, si me planteas las cosas de otra forma, por ahí las puedo entender más a que si me las venís a plantear de una forma tan enojada. No siento que se haya cambiado la perspectiva, que se haya ido al bardo para Koji en vez de para conmigo. Ellos saben de que yo, por más que me esté llevando bien con ellos, yo juego individual. Entonces siempre me van a tener ahí en la mira. Lo que tiene Koji es que no sé si lo podemos votar para que se vaya porque es re funcional. Bueno, para mí no me parece que se estaba funcionando. O sea, ¿vos lo votarías a Koji? Y por afinidad sí, boludo. Yo si se va Inés, ¿a quién vas a sacar? No te voy a votar sí, o a Martín. O a Martín o a cosas, ¿entendés? Sí, boludo, pero es muy clave Koji para los juegos, para la... Ok, te tenés que bancar quizá, qué sé yo, sus ruidos al comer, sus chupadas de dedos, qué sé bueno, yo. pero ponele, depende de cómo lo veas, puede ponerle a 1000. Por ahí hay cosas que me mueven más que el propio juego. Sí, pero ¿sabes qué? El propio juego es importante porque es lo que nos va a hacer llegar o no a la unificación.